Cov no yog ib cov ntxhais na, cov ntxhais no hnub no tuaj saib lawv qhwv ncuav, cov ntxhais no tuaj qhwv ncuav na. Cov ntxhais no puav leej yog cov ntxhais kws nyob peb lub zos no na. Hauv peb zos cov ntxhais zoo li no na, saib tau tej tus nws qhwv xyaum qhwv ncuav. Nrog rau cov no, puav leej yog cov ntxhais nquag nquag tuaj txog ntua khaws nkaus ncuav xwb. Nej leej twg xav, Hnub mas nim sab ntseeg ntseeg no. Tus no nws xyaum qhwv ncuav thiab. Nws keej me me. Ho tub los mas ho mom muab nws ntsia los mas ho mom muab ko li. Nyuam tsis tau muab qho li li ntsia los mas. Puav leej tuaj qhwv ncuav hauv no, hauv lub zos no. Lub zos no yog zos 17 no. Ob tug nyuam qhuav tuaj txog, ob tug kuj saib saib xyov puas yuav qhwv ncuav no. Rau cov no ces lawv twb kuj qhwv ntev kawg lawm thiab, cov ntxiab lossis cov txhu no twb yuav xav tas, tiam sis cov nqaij twb tsis qeg hlo li. Nub, tuaj ua si mas tag nub. Nub, muab miam rau mus tso. Los zaum, los zaum no na ua. Los zaum ntawm na.